Na mamukela ka Alco the Composer SA channel loko ku ri ka mi nga za mi subscribe a ni ta kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi comment loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video ya namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi hlamusela ku i ncini lexi nga ni hlohlotela leswaku ni tikuma ni tsale risimu leri ri nga title-iwa ku They are concerned about my future. Xo sungula ni tshame hansi ni langutisa vanhu ku loko wun'wani swi n'wi fambela vanhu va lava nga close na yena a ni vanhu hinkwavo vanhu lava hi tshamaka na vona a hi hinkwavo lava va nga va hi rhandzaka kumbe va hi navelelaka leswinene so ni tshame hansi ni swi langutisa ku Loko wo sungula ku humelela nyana, vanhu va ta va na swivulavula, ti-jealousy, va ku a nge heleli helo. Mi kuma va ku i xavela yini movha ku ve ka voho ku hava yindlu, swa ku fana na sweswo. Kumbexana va ku i akela yini yindlu ku ve hava movha, i ndlela yini, swilo swa ku fana na sweswo ku vanhu a va karhali ku vulavula hi vanhu van'wani va study life ya vanhu van'wana so ni tshama hansi that's why ka verse 1 ni sungule hi hi tilayini leti landzelaka ta ku loko hi ndla loko ni ndla swilo a ni endleli n'wina ni kombela mi huma ka timhaka ta mina mi tsandze hi ta n'wina ta mhe mi nge ti koti ka mithini wo hleva vo n'wina a mi xoti hi ku komisa a ni ringeta ku va ni hlamusela ku ta ku Vanhu a va dyondzi ku va busy hi timhaka ta vona hi xilungu a ni ta ku they must mind their own business e va fane va va busy hi ta vo timhaka i ku la misaveni ku hava munhu loyi o ka a nga ri ki na swihoxo ene a hi swilo hinkwaswo ku hava kahle kahle ku u ta endla xilo xi tsakisa vanhu hinkwavo ku ta va na lava nga ta sapatela ku ta va na lava va nga ta ku seketela so ni va ni languta sweswo. Xin'wanyani i ku vanhu va rhandza ku hlevahleva vanhu ku he i swi twini ku manimani yini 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 swa ku fana na sweswo timhaka to ka ti nga va lavi va ti rhandza ngopfu vanhu timhaka ta vanhu ku ve na vona va na tona ta vona instead ya ku va va tshama hansi va lulamisa swihoxo swa vona kumbe va focus ka vutomi bya vona va ta focus ka bya wena hi lero vanhu hi ku hleva munhu va va ri na mahungu man'wana mo tala ngopfu lero nkarhi luwa va wu tekaka ku va va kha va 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 karhi va vulavula hi munhu a va fane va wu teka va endla swin'wana swa serious kumbe va lunghisa vutomi bya vona a ni un'wana na un'wana la vuton'wini i na ti-challenges kumbe swin'wanyana na ku ni langute ku vanhu vo tala masiku lama se va tolovele ku tseketsela vanhu ivi ku va na vanhu lava va ku influence vanhu ku ta ku va zonda munhu wo karhi hikuva na vona va n'wi zonda kumbe va va against swa munhu loko va vona a ri ku humeleleni i swin'wana swa swilo leswi swi nga ni hlohlotela hi ku komisa ni nge endli yi leha video leyi hi ku ka ti-lyrics letiya ti nga kona ka nghoma leyi ti straight forward ku pima ku a swi talangi leswi swi need-aku ku ni swi hlamusela that's why ka verse 2 ku va na laha ni nge te loko hi ndla swilo swihoxo ma xopela a mi tiyimeli hinkwaswo ma kopela mi endla kereke ndhawu yo tumbelela ku ve mi pfimba timbilu loko hi humelela i ku vanhu vo tala va ya kerekeni mara ku nga ri aim ya ku i Vakreste kumbe yini loko hi ta ka ku languta mahanyelo ya vo ya kerekeni for just mara swi vava ngopfu ku munhu a ya kerekeni mara swilo leswi a swi endlaka mi swi vona ku eyi a ni tivi ku ni ta ku wa ha yela yini kerekeni a kha a continue a endla swo fana na sweswo ene mi nga rivali ku ku hleva vanhu vo hleva va hleva almost everyday ene va tshama va ri karhi va navela ene xikongomelo xo hleva a va ku hlevi hi swa kahle loko wo ndla swilo swa kahle swinene va nge ku hlevi va ku hayi hi twe ku yini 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 swa kahle swa ku ku themendhela va languta kwalaya ka ti-mistake va sungula ku ku hleva va tlhela va target-a kun'wani ku i flop-a nyana va ta kota ku ya mahlweni va ku hleva naswona va ya mahlweni va ku tseketsela ivi ku va na lava va ku vo pretend kunene va ndla ingaku i vanghana va wena kumbexana va ndla ingaku va swi tsakela swilo leswi u swi endlaka va twa va twa ingaku va na wena mara loko i fambini i twa hi mavarivari ku a phela yini yini sometimes hambi u nga ri mavarivari na wehe u swi vona ku ingaku vunghana lebyi hi lebyo pretend i swin'wana swa swilo leswi naswona swi nga ni hlohlotela loko ni langutise swihi sweswi humelelaku kwala misaveni a ni nge lehisi ni ta kombela ku yi khata kwala video leyi. Hi ta hlangana ka video leyi landzelaku laha ni nga ta va ni ri karhi ni rap-a verse one ya xitori risimu ra kona i why do you choose for them nakona a ni fambisana na Cody the vocalist ya ya why do you choose for them video hi yona yi nga ta leha hi ku i xitori ni fanele ni hlamusela ni tlhela ni hlamusela ku ni i ncini leswi nga ni hlohlotela so liya yi ta va na swilo swo tala nyana and yi ta leha so a ni ta kombela leswaku mi subscribe mi tlhela mi tlilika notification mi tlhela mi xerhela van'wana ku endlela leswaku mi nga kayeli.